Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Para tan-tarètan, hadirin, otamaèpon para kiyaè, para habaib, para ghuru ngajhi, pejabat pemerintah, para seppo, tokoh-tokoh masyarakat, kaulâ cintai, kaulâ molja'aghi. Moghâ-moghâ bâdâna pangajiyân panèka dâlem rangka Isra Mi'raj, sekaligus ghi' bhuru wisuda juz Amma bân surat Munjiyat è sabâ' rèng è Pondok Pesantren Nurul Huda. Bânnya'a manfaatta, èberkatana bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Keempat, panèka mandhâr dhâddhiyâ terros dhâddhiyâ tempatta orèng nyarè èlmo, tempatta orèng belajar, tempatta orèng ngajhi. Dhâddhiyâ tempat sè èberkati bân Allah, sè bânnya' manfaatta. Tempat-tempat orèng nyarè èlmo nèka tempat sè ta' bu-ambu, èdu'aaghi bân para malaèkat-malaèkat. Dhâddhi tempatta orèng ngajhi, tempatta orèng nyarè èlmo, tempatta orèng belajar, belajar aghâma, ajhâr aghâma. Panèka ta' bu-ambu èdu'aaghi para malaèkat-malaèkat. Sè morok, sè ngajhâr, sè belajar, nèka ta' bu-ambu èdu'aaghi para malaèkat-malaèkat. Sampè' ka rèng towana sè bâdâ è bengkona, nèka mèlo terros katampèyasanna du'ana para malaèkat-malaèkat. Karna ghânèka sè noro' abiayaè asakola, ngajhi. Sè noro' abiayaè, sè noro' nyangowè, sè noro' abiayaè. Dhâddhi, sè alako panèka karna ana'na ngajhi, ana'na nyarè èlmo, belajar aghâma, ollè ghânjhârân pan-bârâmpan kalè rèng towana. Rèng towana ollè ghânjhârân bârâmpan kalè. Selain sebagai anak, jhughân sebagai orèng ana' sè nyarè èlmo aghâma. Èlmo aghâma, tuntunanna Allah, ajhârân-ajhârânna Allah, sè èbhâkta bân Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi mangkana, tekka' santrèna bânnya' sakonè', kodhu pagghun èladhinè. Karna ghânèka du'ana èdu'aaghi malaèkat ta' bu-ambu. Bânnya' sakonè', sakonè' bânnya' èladhinè. Mon bânnya', karo putih. Mon nèka, karojung-rojung nèka. Nèka, sèngghâ orèng pertama èajhâri aghâma, pertama èpaonèng dâ' ka Ghustè Allah. Sè mabâdâ abâ' èpaonèng ka Allah, sè mabâdâ abâ', sè ngarantep abâ', sè nyoson abâ', bâdânna abâ' kabbhi nèka. Zahir bân batin, sè aparèng omor dâ' ka abâ', sè maodi' abâ', sè memelihara abâ'. Nah, sè mabâdâ alam kabbhi nèka. Alam zahir, alam batin. Sè nyipta'aghi alam, alam zahir, alam batin. Alam sè kènè', alam sè rajâ, sè sampè' sè palèng rajâ. Alam-alam zahir bân batin. Nah, Allah. Èpaonèng dâ' ka Allah. Èpaonèng dâ' ka Allah. La ilaha illallah. Paonèng, ya. Jadi onèng dâ' ka Allah. Karena nèka kewajiban pertama. Awwalu wajibin alal insani ma'rifatul ilah bistiqoni. Ya, jadi onèng sifat-sifat Allah. Sifat-sifat Allah. Ya, jadi pertama, èpaonèng dâ' ka La ilaha illallah, sè Tuhan namong Ghustè Allah, sèttong. Selain Allah nèka ècèpta, sè ta' ècèpta coma Allah. Selain Allah ècèpta kabbhi, manossa. Zahir batinna kabbhi ècèpta bân Allah. Oh, makhluk kabbhi nèka napa? Langngè', bhumè, alam mulki, malakut, jabarut, kabbhi nèka ciptaan Allah. Kursi, arsy, ciptaan Allah. Rabbul Arsyil Azim, Rabbul Arsyil Karim. Cipta. Arsy, kursi, alam, dunya, akhirat. Jadi kabbhi. Kabbhi nèka terbatas, ya. Jadi kasampornaanna manossa kabbhi nèka terbatas kabbhi. Karena ghânèka ghiliyân paparèng, ghiliyân. Kakowasaanna. Pas panyèttong kabbhi manossa nèka kakowasaanna, pagghun terbatas. Panyèttong kasampornaanna manossa nèka kabbhi, pagghun terbatas. Sè ta' terbatas nèka Ghustè Allah. Allah ta' terbatas. Mangkana èajhâri wujud, qidam, baqa. Èajhâri sifat sè 20-na ghâllu. Wah, terus. Èajhâri. Qidam, baqa, qidam dahulu. Nah, èajhâri nèka. Sè ta' èmolaè kalabân permulaan. Salaènna Allah èmolaè kalabân permulaan. Kaulâ tan-tarètan, emba' ta' èsèra nyamana, ta' ètemmo nyamana, kèngèng. Ta' onèng nyamana. Temmo lahir, temmo. Lahir. Lahir è dhunnya, dhâggi' dâpa' ka bâktona, matè polè dhâggi'. Bâdâ matèna, bâdâ lahir, bâdâ matèna. Bâdâ sakè'na, bâdâ kakoranganna. Nèka. Dhâddhi, kaulâ bâdâ permolaanna kabbhi. Qidam, baqa, langgeng. Langgeng tadâ' akhèrra. Kaulâ ta' makabbhi bâdâ akhèr, bâdâ akhèrra. Ta' langgeng, ta' kekal. Sehatta ta' kekal, kowatta ta' kekal, omorra ta' bâdâ pindah, ghi' pindah, polè pindah. Qidam baqa sè langgeng namong Ghustè Allah. Sè tadâ' kalahiranna. Alam bâdâ langngè', bhumè, kursi, aras bâdâ permolaanna. Sowarghâ bâdâ kalahiranna, naraka bâdâ kalahiranna, kabbhi bâdâ kalahiranna. Alam mulki, malakut, jabarut, bâdâ kalahiranna kabbhi nèka, bâdâ permolaanna kabbhi. Karena ciptaan makhluk kabbhi. Sè qidam namong Ghustè Allah. Nèka la ilaha illallah, sè Tuhan cuma Allah. Ini Tuhan ta' ècipta, tapè mencipta. Wah, bâdâ sapa sè nyipta'aghi Allah? Lopot pertanyaan aja, ta' ècipta. Mon makhluk ècipta. Ayo. Langgeng. Mukhalafatuhu lil hawadisi. Otabâ kul, otabâ walam yakul lahu kufuwan. Otabâ laisa kamitslihi syai'un wa huwas sami'. Dhâddhi tadâ' sè padâ, tadâ' sè padâ bân Ghustè. Adâ', tadâ' sè setara, tadâ' sè padâ, tadâ' sè setara. Ta' padâ bân bhumè, ta' padâ bân langngè', ta' padâ bân atèna, tadâ' sè padâ. Tadâ' sè padâ. Ta' bisa èpadâ'aghi bân nèka, manèka nè adâ' sè padâ. Tadâ' sè padâ, tadâ' sè setara. Allah kowasa, kaulâ tarètan kowasa. Kowasana makhluk terbatas sakonè'. Alèm pènter, alèm makhluk terbatas. Kadhâng bâdâ, kadhâng èlang, atamba buru tao. Alèm makhluk. Oh, buru tao. Mon Allah jhât lakar ampon tao sadhâjâ, kan. Adâ' buru tao, buru tao, adâ' jhât tao kabbhi pon, gitu. Ta' lang-èlangan. Apa maksudnya? Tila ajhâr buru tao, tila ajhâr buru tao. Tila katemmo nèka buru tao. Dhâddhi ta' padâ. Tekka' padâ andi' èlmo, èlmona ta' padâ. Kowasa, kowasana ta' padâ. Makomma makhluk nyamana ta' padâ bân makomma Allah. Makomma makhluk bhidhâ bân makomma Khalik. Makomma Allah, makomma Khalik, makomma Sang Pencipta. Sallallahu ala Muhammad. Dhâddhi orèng nèka, mon tao ka makomma abâ' jhâ' terbatas nèka, ta' bisa nyamporna'aghi dhibi', ta' bisa ghâbây sowarghâ dhibi' dhâggi'ân. Dâpa' ka kobhur ta' kèra bisa ghâbây sowarghâ dhibi'. Dâpa' ka akhèrat ta' bisa ghâbây sowarghâ dhibi', ta' bisa nyamporna'aghi dhibi'. Allah. Waliman. Orèng sè tako' dâ' ka Allah, ollè sowarghâ, èberri' sowarghâ duwâ', sowarghâ zahir, sowarghâ batin. Mon asambhung ka makomma Allah. Makomma Allah, sè nyipta, sè mabâdâ, sè maodi', sè mèyara, sè ngarantep, sè aberri' omor kabbhi nèka. Ya, è dhunnya nèka, Allah aberri' omor nèka, bârâmpa. Allahumma sholli ala Muhammad. Odi', tarètan nèka, odi' bân odi' dhibi' nèka. Bâdâ sè maodi' kabbhi nèka. Bâdâ bânnè bâdâ dhibi'. Allah sè aberri' kabbhi. Yuhyi wa yumit, sè maodi', sè mamatè kabbhi Allah. Sallallahu ala Muhammad. Ayo jhâ' pegghâ' bân Allah. Jhâ' pegghâ' bân Ghustè. Tidak onèng ka Allah, dhâddhi Allah la ilaha illallah. Paonèng ka la ilaha illallah. Dhâddhi, sèpat sè 20, ora? Sè 20. Sèpat sè wajib, sè muhal 20. Bârâmpa pon? 40. Sè jaiz sèttong bârâmpa? Bârâmpa? Jhâ' dhuli 21 kèya. Nah, bârâmpa? 40, 41. 41. Sèpat sè wajib dâ' ka Nabbhi. Bârâmpa sè Nabbhi? Pa'-empa'. Siddiq, amanat, tabligh, faton. Sè muhal. Pa'-empa', kidzib, khianat, kitman, ini ajhâri sekolaan ini. Èpaonèng ka Allah. Molaè ghi' kènè' pon èajhâri, Allah, ngghi kènè'. Molaè lahir pon, Allah, Allah. Èajhâri Allah. Pas èajhâri embu', eppa', ya. Ya, sè Allah kadâ' sè nyèpta'aghi sè mabâdâ. Ètoro' dâri attas. Bâdâ sè toro' dâri bâbâ, ya, sè sapa? Embu', eppa', sampè' ka Pangèran. Bâdâ sè bayi èajhâri dâri attas ka bâbâ, bâdâ sè èajhâri dâri bâbâ ka attas, ètoro' dâri cèpta'anna. Oh, sampè' ka sè nyèpta. Bâdâ sè langsung toro' dâri attas. Allah, sampè' ka bâbâ. Karena bâdâ la ilaha illallah. Dâri bâbâ nyamana nèka ka attas. La ilaha illallah. Mon dâri attas ka bâbâ, Allahu la ilaha illa hu. Toro' dâri attas nyamana. Toro' dâri Allahu la ilaha illa hu. Mon toro' dâri bâbâ, la ilaha illallah. Sallallahu ala Muhammad. Moga-moga manfaat. Moga berbarakah. Ghânèka, terros kabbhi nèka, terros paonèng terros. Tadâ' sè tao ka hakèkatta Allah. Sè tao ka hakèkatta Allah namong Ghustè Allah. Tadâ' sè tao ka hakèkatta dzat Allah nèka, coma Allah. Tarètan ka makhluk kabbhi ta' terbatas, coma tao ka napa. Ollè tarètan karona dhibi' nèka. Onèng karona dhibi'. Sè tao, tao nèng ka hakèkatta nèka. Ollè ka langngè' nèka, napa nyamana? Enga' langngè' pon tao biru. Potè attas biru. Ta' tao enga' napa ongghuna langngè' nèka. Ghân makhluk kabbhi ta' tao. Mata arè, tèra', tèra'. Tao nèng ka enga' napa mata arè. Tao nèng dâpa' nèka. Tao nèng ka hakèkatta. Sè tao ka hakèkatta. Nèka, Allah namong Ghustè. La ya'rifullah, la ya'rifullaha illallahu. Tadâ' sè tao dâ' ka Allah, coma Allah dhibi'. Dhâddhi sè èkatao ka tan-tarètan nèka namong sifat-sifatta. Atè sè bisa merasakan bâdâna Allah, kedekatan Allah, kasih sayang Allah. Atè sè bisa rassa'aghi bâdâna Allah. Mon mata sè tao ka mèra, biru, konèng, potè. Kopèng onèng ka ranyèng, sowarana ka nyaman, lembu' sowarana, ranyèng, pales, sowarana. Mon kolè' onèng dâ' ka panas, cellep, kasar, alos. Kolè' nèka sè tao nèka. Parabân nèka. Duh, panas kolè'. Duh, cellep nèka sè onèng. Mon colo' lèsan nèka sè onèng dâ' ka manis, cèlo', paè'. Mon èlong sè tao ka bâu, ro'om, seddhep, bân sapadâna. Nah, pèkkèran nèka sè mètong nèka, tafakkur tentang ciptaan-ciptaan Allah, pèkkèran nèka. Dhâddhi akal pèkkèran mampuna ka ciptaanna atè sè bisa merasakan bâdâna Allah. Sallallahu ala Muhammad. Moga-moga manfaat. Terus ya, wahdaniyat sèttong, sèttong. Qul huwallahu ahad. Allah èlmona sèttong. Kakowasaanna sèttong. Coma pas ngabi' ka sadhâjâna, sampè' ghulâ bân dhika, kaulâ bân panjhennengngan mèlo kabbhi. Mèlo nèka èlmo kabbhi nèka, ollè èlmona Allah kabbhi. Sakonè'-sakonè' nèka. Tapè pon bânnya' nèka. Kabâ' bânnya', padahal nèka sakonè'. Ta' lowang. Èlmona Allah karo budi nèka, dhâri Nabi Adam sampè' ka kiamat, ta' lowang. Ghi' lowang sakonè'. Sampèyan kan jâ' semma' tasè' ghi. Sampèyan entar ka tasè', tonjhu'na nèka aso'aghi ka tasè', Mas. Pas kala', beccana bhunten? Becca. Lowang sè bâdâ è tasè' na bhunten? Ta' lowang. Ghânèka èlmona Allah karo budi dhunnya. Cek. Sakonè' sè èkaandi' nèka. Lamon ghâ'-maghâghâ' orang. Engko' palèng pènter. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana, tan-tarètan jhâ' pegghâ' bân sè andi' nèka. Allah, jhâ' pegghâ'. Jhâ' pegghâ' bân sè mabâdâ, sè maodi'. Karena kontrol bâ'-abâ' sabbhân arè, sabbhân jam kontrol. Bânnya' ènga'na, bânnya' loppana kok. Mon bânnya' loppana nah, boleh. Bânnya' loppana sapola. Bânnya' ènga'na, bhâghus ènga'na, bhâghus ènga'na. Mapan, sokkorè malè tamba bhâghus, malè tamba mapan, malè tamba. Mon bânnya' loppa, mon loppa bânnya' loppana, malè ta' tamba merajalela loppa dhâggi'ân nèka. Sapola. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Bukannya kontrol abâ' nèka. Kontrol sabbhân abâ'na. Bubuk ngala' anu, ngala' tokol-tokol. Tokol tangana dhibi'. Peccot dhibi'. Sayyidina Umar nga' ghânèka. Dina bân minggu èkontrol, peccot dhibi', pokol dhibi'. Dhâddhi bânnya' segghut alampat nèka, bâdânna alampat, ling-boling. Èkontrol nèka. Padahal ora top. Mapan kabbhi, abâ'-abâ'ân sè ta' mapan, ta' èkontrol sakalè, Mas. Mon sakè' ghighi, buru èkontrol, ya. Sakè' nèka kontrol, ya. Kontrol sakalè, kontrol kok sajân. Dhâddhi atè èkontrol, èkontrol lalakonna abâ', ka pangaterrona abâ', lalakon tèngkana abâ', tojjhuwânna abâ' jhughân èkontrol. Arè, bân arè, bân. Mon enga' ka Pangèran, bân jam kodhu kontrol, sajam, 2 jam kontrol, jam, 2 jam kontrol. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sayyidina Abu Bakar, ya, èberri' bâto pertama jâr-ajârânna. Nah, èsabâ' Kanjeng. Èghâbây rem, handrem. Malè ta' caca malolo, sè nè-bânnè. Nyamana jâr-ajâr lagi. Wala Muhammad. Tor, napa tèro ghânèka? Bâri' bâto kèya, malè ta' caca malolo, ngacèpèk malolo. Ya, tatangghâ ècapo' ka kabbhi. Malè kabbhi, ya. Dhâri bâri' ghâncel, bâri' kacang. Alos. Bânnè rem ghânèka. Sallallahu ala Muhammad. Nah, nèko, nèka. Nah, kudrat, iradat, tapi èlmona Allah sèttong nèka. Èlmona Allah sèttong. Wah, tapè ngabi' ka sakabbhi, ya, nah, ngabi' sèttong. Allahumma sholli ala Muhammad. Èajhâri ghi, kan biyasana ghi' lambâ' ghi' kana' èajhâri ghi, ghi' kana' èajhâri la, kadhâng è langghâr, kadhâng è madrasah èajhâri, ghi' langghâr èajhâri. Malè padâ dhidhikèran ghi. Mon apal, apal, mon. Ngartèna, nè kodhu bâdâ sè ustad sè jelassaghi, kèna. Kodhu bâdâ ustad sè jelassaghi, ustadzah sè jelassaghi. Fa'budni. Fa'budni. Ta' la onèng ka Allah, jhâ' la ilaha illallah, sè Tuhan coma Allah, pas ampon onèng nè ma'rifah nyamana onèng, fa'budni pas pakon ngabulâ dâ' Ghustè Allah. Ètoro' dâri solat sampè' ka laènna. Ngabulâ ka Allah, solat, apowasa, zakat, nè ngabulâ dâ' ka Allah. Kaangghuy ngabulâ sampè' nolong, akhèrra sampè' ka laènna pas marembet ka nolong orèng, abhânto orèng, kaangghuy ngabulâ ka Allah kabbhi. Termasuk aghâbây pondhuk, aghâbây napa, morok, kabbhi kaangghuy ngabulâ Allah. Mulai dâri solat nèka. Dâri solat, puasa, zakat, terus sampè' nolong orèng, abhânto, berjuang kabbhi nèka pasti. Kaangghuy ngabulâ ka Allah kabbhi. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Arè ghânèka, dhâddhi èajhâri onèng ka Allah, èajhâri onèng ka Rasulullah. Aqaid sè 50 nè. Siddiq, amanat, tabligh, fatonah. Sèpatta para nabi ghânèka siddiq, jujur, bhender, tadâ' jârpang-jârpang. Jujur, bhender nabi utusan. Napa siddiq? Bhender, jujur, ongghuwân. Siddiq, jujur. Yâ, mola jujur mapan orèng nèka. Yâ, mola jerpak mapan, yâ. Mola jerpak, wo. Mangkana Syekh Abdul Qadir Jailani lagi pesenna embu'na. Sala mangkata sèttong pesenna, entara mondhuk. Entara mondhuk, entara aghuru, entara ngajhi. Rombongan. Sèttong pesenna. Jhâ' lècèkan, bâ'na pajujur. Sèttong ndak boleh. Pas ghânèka, dhâddhi bukka', dhâddhi bukka'an ka laèn-laènna èlmo laèn èkaollènè. Mon ta' bhender nyamana dheplok, ca'na. Mon bhender nyamana ampon seppo, ampon towa, dewasa. Ta' bhender dheplok nyamana pon, ya. Sallallahu ala Muhammad. Nèka kaangghuy ngoca' abâ' dhibi'. Nga' ghellâ' kaangghuy kol-tokol, ora. Tokol dhibi' wae, nan. Sallallahu ala Muhammad. Mohon. Ya, moghâ-moghâ pondhuk pesantren nèka, pondhuk sekolaan nèka, sadhâjâ sekolaan nèka kabbhi dhâddhiyâ tempat sè barakah kabbhi. Dhâddhiyâ kebanggaanna Kanjeng Nabi kabbhi nèka pondhuk-pondhuk, pesantren-pesantren, madrasah-madrasah, musholla-musholla nèka bâdâ ghuru-ghuru ngajhi, bân jhâ' kal-nakal morok. Polana santrèna sè dâteng tello'an pa'-empa' nè dina, jhâ' dina. Èdu'aaghi malaèkat, jhâ' kal-nakal. Ngorok jhâ' kal-nakal. Din la ka kembarempa, kok langghâr-langghâr la dina. Allah, habis. Nabbhi-nabbhi bâdâ ommatta sè bânnya'. Bâdâ kan nabbhi nèka. Ommatta ghun sèttong bâdâ. Ommatta duwâ'ân bâdâ. Nabbhi. Nabbhi, utusanna Allah nèka. Bâdâ sè ghun ommatta tello'an. Jadi, bân polana dhâddhi ulama, lebbi dâri sè santrèna sè nabbhi, sè santrèna tello'an, jhâ' la pola. Oh. Engko' santrèna èbuwân, oh, nabbhi Rasulullah. Oh, bâdâ santrèna ghun pèran Rasul, ommat tapè tello'an, kan. Ya. Abânnya'an engko', jhâ' engko'-engko', ya. Encabut dhâggi'ân, angkatan dhâggi'ân. Nabbhi jhâ' bân sarombân acaca, kan. Akhirnya, tidak, apa. Tekka' ghun tello'an duwâ'ân la ini, kan. Wah, engko' ngoset. Nabbhi anu lah, nabbhi sapa? Nabbhi Rasul, ommat ta', tello'an ghun sè noro' bunte'. Laènna adâ' ingkar kabbhi. Kan mon jhâ' engko' engko' èbuwân nèra atau. Iyâ, èlanga, iyâ, ra pangan. Para èlanga, jhâ' bân sarombân, jhâ' lang-macangkolang, kan. Oh, bisa ècabut, cangkolang ini bisa ècabut. Dan selamat. Dan selamat. Sallallahu ala Muhammad. Ini kan ghuru ngaji sè hadirannya, ki. Apa udah di kamar, ya. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Moga-moga manfaat. Nah. Pon. Loh, nèka 10.30, pon. Oh, 11.30. Malem nèka, pon. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Nèka, pon. Nèka, dungèngnga anu ghi' bhuru nèka. Napa nyamana? Wisuda ghi' bhuru ghi'. Pa'-dâpa' nèka. Wajib nèka mangkèn persiapan Isra Mi'raj ghi. Hubunganna sholat nèka. Dhâddhi mulai dâri sholat sampè' ka laèn-laènna. Sholat nyambung salaènna parèntana Allah, nyambung Mi'rajda, Isra Mi'rajda Kanjeng Nabi. Atèna ngadhep ka Allah, bhâdhânna noro' atèna ngadhep dâ' Ghustè Allah. Atèna asojud, bhâdhânna noro' atèna sè asojud ka Ghustè Allah. Ini terros, terros. Bilâ aruku' atèna, bhâdhânna noro' atèna aruku' ngagungngaghi Ghustè Allah. Nah, terros. Bilâ longghu ngormat atèna, bhâdhânna noro' atèna ngormat. Dhâddhi odi' kabbhi bhâdhânna. Sallallahu ala Muhammad. Nèka Isra Mi'raj, lè-ollèna sholat, termasuk lè-ollè besarra sholat. Mangkèn bulân apa? Rajab. Sekaligus nèka persiapan bulân puasa, Rajab Rebbâ puasa, persiapan nèka. Persiapaghi. Dhâddhi orèng terro Lailatul Qadar ghi puasa siap, bâdâ persiapan, bâdâ sajjhâna orèng mangkèn, bâdâ sajjhâna. Puasa mo-temmo, tadâ' sajjhâna sakalè. Pabâdâ sajjhâ, pabâdâ sajjhâna. Ramadan tadâ' sajjhâna. Pabâdâ sajjhâna, para Ramadan ya. Pabâdâ sajjhâna. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Sholli ala Sayyidina Maulana Muhammad. Bâdâ nawarè hajiyah. Bilâ hajiyah? Taon 2000. Di tengah nih, taon 2000. 2002. Apa buat makan? Ta' jhâr manasik sakalè. Ini mah, bhâreng kiyaè, ghâmpang. Ghâmpang, ghâmpang, tadâ' sajjhâna nèka. Pabâlâ sajjhâna nèka. Ajhâr manasik, atanya, tanya, tanya. Ya, kèmèn bentar ngalèncèr kassa'. Pabâlâ sajjhâna. Pon, cokop nèka sakadâr, moghâ-moghâ manfaat. Moghâ-moghâ manfaat, moghâ-moghâ barakah. Pondhuk-pondhuk sadhâjâ nèka è kanja madrasah-madrasah, kamman sadhâjâ, moghâ-moghâ dhâddhiyâ kabanggaanna Kanjeng Nabi kakabbhi. Bâdâ è bimbinganna Allah kabbhi, bâdâ è ridhâna Allah kabbhi. Bân masyarakat kabbhi lebur ka ngajhi, lebur. Ollè barakana kèya masyarakat kabbhi nèka. Al-Fatihah. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. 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 يا نبي سلام عليك. يا رسول سلام عليك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم آتنا ما آتيت عبادك الصالحين. بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Fatihah.